خب درود و عرض احترامات هموطنای عزیزم. امیدوارم که یک شما خوب صحت سلامت باشه. شما منظرت خواب نبود. تصمیم گرفتم این نوار کنم. خیلی جا تلفن بازی کرده شیشتم، یعنی بازی کردنی خبرها تماشا کرده شیشتم و بعد از سر شدن مکتب گوناگون دیگر خبرها، گوناگون عرضها، شکایتها، بسیار چیزا در اینترنت زیاد است. اونا رو تماشا کرده شده و خلاصه آمدم که همین نوا را بگیم که ثبت کنم تا که امیدوارم که کدامی بیدار هستین میبینین و کدامی که بعد از اون میتونین که پگو همین نوا را ببینین. خلاص علیکم سلام. خلاص درباره مکتب گوناگون صداها، گوناگون عرضها، شکایتها و غیره چیزها خیلی زیاد مشاهده شد و برای من یک چندین سوالها پیدا شد، چندین سوالها و ما دویما درباره همون مقایسه مکتب خودمان درباره مکتب‌های بگیم که اروپا کرده. البته که این طرفداری حکومت و چیزی نیست. من فکر کنم این نواری من کمی تنقید مردم میشود، یعنی تنقید مردم نه پشتگیری از حکومت است. البته که اینجا یک نمودی دیگر باز چی میگن، خیتر میگن، خویتر میگن، همونا هستن و همون با فکر خرانه خودشون میبرویند دیگه، هرچی در سرشون اومد مینویسن. البته که این نواری من پشتیبانی از حکومت نیست بلکه تنقید ملت هست. فکر کنم هم خیلی کرده قبول کنین درست‌تر میشه و این نوارا. ببینین دوستای عزیزم، در زمان نه مکاتب بود نه سوید بود نه و غیره بود، اما ما صدها بزرگانی بگیم داریم که تا امروز دارن از علم آنها جهانی ها استفاده میبرن. مثال سینا، خب الخوارزمی و ده های دیگر اگر بگیم مثال بیاریم، از علم اونها دنیا استفاده میبرن. در زمان خوندن که مکتب نبود، یعنی بسیار یک شرایطی بگیم که سطح علم او زمان باز بگیم که معلم ها نبودن، یعنی بسیار یک تنقیصی داشتن اما بگیم که خوندن. خب چرا ما دویم با اروپا خودمونا علم مونا مقایسه میکنیم، زندگی مونا با افغانستان مقایسه میکنیم؟ بیا ما باری دیگر علم خودمونا با افغانستان مقایسه کنیم. در افغانستان نه مکاتبی درست است نه بگیم شرایطی درست است. باز بالای زمین، بالای این باز بگیم که نماندن دخترها تا با مکتب یا نماندنی نمیدونم نتونستن جوانها با مکتب رفتن. خلاص میلیون مشکلی مکتب دارن و نداشتن کتاب ها بگیم از این چیزها تنقیصی ها دارن. یعنی مردم از بس که در روز دوی ما بگیم که همون جنگ و جدال هست، اما عالم ها و بگیم که 10 برابر زیادتر از تاجیکستان هستند. اگر صدها نگویم اشتباه نکنیم 10 برابر زیادتر هستند. زیایه ها بگیم 100 برابر زیادتر از تاجیکستان هستند. با تمامی نبودن شرایطی همون کشور افغانستان و مردم کوشش میکنن که شب و روز علم بگیرن و بگیم که به این چیز موفق هم میشوند. و چرا در تاجیکستان ما بگیم که تنها ما علم فرزند خدا در سر معلم میبینیم
ва мегӯем ки муаллим дарс наметаҳад, мактабҳо дарсҳомон суст аст ва ғайра. Бигӯем ки мушкилиҳо мо танҳо дар як тараф мебинем. Чаро мо падару модарҳо танқиди худмонро намекунем, ки мо таваҷҷӯҳи илми фарзанди худ намешем, ё мо ҳамон методи ҳамон лафзи фарзанди худмонро намеёбем, ки мо фарзандҳомонро бо илм кунем. Ва дар ин чиз сабабҳо чандтаи дигарам ҳаст, гӯем иштибоҳ намекунем, аммо агар ки ҳар як падар, ҳар як модар агар хоҳад, ки фарзанди ӯ яъне бо илм шава ва басавод шава, албатта ки бигем ӯ кӯшиш мекунад, ки фарзандша илм буда. Имрӯз дар як муҳлати кӯтоҳ ман аҳамият додам Тоҷикистон. Албатта ки ман беҳуда ҳавои наворҳо намекунам. Яъне ман аҳамият додам ҳамин 5 соли охирда Тоҷикистон дар забони англисӣ хеле як рушд кард. Хеле ҷавоно, бигӯем кӯдакҳо ба забони англисӣ бигӯем хеле рушд карданд дар гап задан. Сабаб чӣ буд гуфта шумо як бор тасаввур карда метавонед? Сабаб чӣ буд? Чаро савол чаро бародари азизам, барои паймони миллат ва паразусти азизим илтимос, ҳамин байни навордам чим чора савол натем. Чаро гуфта савол дода метавонед хитонда? Албатта ки ман ин савола ҷавобша дорам. Чаро ҷавонои қадар ба илм ба забони англисӣ дода шуданд, ки биомӯзанд? Барои он ки агар Америка рафта тонанд, онҳо дар оҷа зиндагишона хуб кунанд. Яъне як пропагандае шид, ки та Америка равӣ, як бояд англисиро донӣ, зиндагӣ осон мешава ва раҳта тез меёбӣ. Барои ҳаминам ҷавонҳо бигӯем ки дар мафкурашон, яъне ки оҷа равем, мо нони зур пайдо карданмон, пули зур пайдо мекунем ва зиндагимон хуб мешава гуфта, бигӯем ки талош кардан хондани англисида дар як муҳлати кӯтоҳ бигӯем забони англисиро перфект гап мезананд ва мехонанд. ва агар ками дигар бигӯй, ки агар як кор кунӣ, бигӯем дар инҷа як дипломи англисӣ бигирӣ, агар дар Амрико меравӣ, рост ягон кори давлатӣ ягон ҷода метавонӣ озодона кор кунӣ. Албатта ки ман фикр кунам як чанд сол баъд ҷавонҳо аз Тоҷикистон бигӯем гуногун соҳаи англисида дипломам мегиранд, мераванд. Ва мисол гирем забони хитоӣ. Мисол чандин забонҳое ҳаст, ки соҳаҳое ки мардум тез меомӯзад. Барои он ки мардум медонанд, ки ҳамун соҳа барои инҳо нон метаҳад, яъне зиндагишона хуб мекунад. мефаҳмед амира? Ё ки ҳамун падар медонад, бачаша маҷбур мекунад. ман бисёр оилаҳоро мушоҳида кардам, аз он ҷумла ҳамун гирду атрофи худомон. имрӯз фарзандошона бисёр дар болои англисӣ сахт таваҷҷӯҳ мекунанд. мисол шабу рӯз таваҷҷӯҳ мекунанд, ки фарзанди ӯ англисӣ хуб гап занад. Барои чӣ? Барои он ки умед аз Америка рафтан дорад. умед дорад, ки фарзандаш Амрико меравад. ё як замони забони русӣ бисёр бигӯем ки зур буд. Дар мактабҳо вақте мо мехондем, аввал кӯшиш мекардем забони русӣ хонем. Сабаб чӣ буд? Сабаб он ки баъди ҷангҳо мо Россия рафтана сар карда буд ва орзуи мо рафтани Россия буд. Мо кӯшиш мекардем ҳеҷ дарс дам надроем, ҳамин дарси русида мерафтем. Ягон дарс намедромадем, на математика, на химияш, на биологияш, на зоологияш, на меҳнат, на бигӯем дигараш, неки ҳамин русида мерафтем. Сабаб чӣ буд рафтани мо дар русӣ? Ман имрӯз сози шиштами наворҳоро дида аслан ҳамун тасаввури зиндагии худам, ҳамун ҷавонии худам, ё бигӯем ки ҳамун имрӯза ҳамин муқоиса кардам. аммо ман имрӯз танқид падарҳоро кардани ҳастам, ки чаро яъне ин чиз бисёр як рушд мекунад. Барои он ки мо дар вақташ ҳама Россия рафтестем, мо ҳам Россия мерем, бояд русиро зур гап занем, қатъи русо гап занем, кор кунем, зиндагимона бимем, раҳмона бимем, ҳамун рӯз қатъи бишинем, чахчах кунем. Яъне ба ин мақсад мо русӣ мерафтем. Яъне русӣ.
و خونه هم می اومدیم حتما یگان چیزی روسی کتابی روسی میخوندیم یگان словарои руси дар хона меовардем ва дигар чизҳоро бо дар мактабҳам якдигар қади баъзан ҳолат русӣ ҳам гап мезадем ягон чи сабаб чӣ буд сабаб ки мо яъне рашоти мо россия рафтан буд дар вақти мактаби мо рашод россия рафтан буд психикаи мо дар россия шиштагӣ буд имрӯз аз нигоҳи ман гунаҳгори аслӣ дар бораи ҳамон ояндаи фарзандҳошон худи падару модару ҳастанд на мактаб на дигар ҷо албатта ки мактаб бигем 3-4 соат фарзандита дар мактаб ҳаст боқимонда фарзандита дар хона мешавад яъне боре ҳам падар модарҳо ва ғайраҳо 1 соат вақт наёфтем ки шумо бо фарзандотон бишинед дар ин ё дар он масъала чаро шумо ҳаваси фарзанди худтона намедонед ки фарзанди шумо чӣ орзу дорад мефаҳмед намера фарзанди шумо чӣ орзу дорад ё фарзанди худотон ба кадом орзу баред ки тасаввур кунад фарзанди шумо орзуи худша тасаввур карда битонад албатта ки замони ссср бигем як ҳукумате буд ки ба он ё ба ин соҳа кӯшиш мекард минтақаҳоро ҷидо карда дар ҳамон як соҳа кӯдакҳоро бигем ҳавасманд кунад ва калон шаванд ҳамон соҳада бираванд аммо имрӯз ин чиз ки ҳукумат даст надорад намекунад хуб чаро шумо намекунед яъне инҷа айби худтонро намебинед имрӯз фақат чашми шумо ки фарзандҳои шумо чӣ хел либоси зебо пӯшад ял пӯша о фалонира фарзандаш о фалони айфон дора инаиш намедонам 15 про гирифта унав дугонаш телефони намедонам галакси про макс дора бояд ман бачаамда бигирам бачаи ма пеш мактабда бояд биравад чаро дар ҷои фарзандтона бигем ки завқманд намекунед дар ин ё дар он соҳа манам замони шояд мисли шумо намефаҳмидам ҳамватанои азизам баъд аз бигем ки якчанд худам хондам барое ки ман худамам дуруст нахонда будам манам худ мегӯям ку забони русӣ мерафтем дигарошда намерафтем не ки вақте ки ман фаҳмидам ки я на забони русӣ на забони англисӣ бояд бидонӣ донистани зиён надорад ҳар ҷое ки рафтӣ ту метавонӣ муошират кунӣ як олими хубам бисёр як гапи хуб қати гуфтагӣ ҳаст ки озинҷо дар кадом китобе буд як замоне хонда будам тоҷикша нагем ки забон напешидест олим гуфт ки агар як кишваре равӣ яъне як ҷое равӣ бо як инсон суҳбат дошта бошӣ бо тариқи агар тарҷумон ту суҳбат кунӣ қати ӯ одам яъне қати ӯ одам суҳбат мекунӣ аммо агар ё ӯ забони тура ё ту забони ӯро донӣ ва ҳардутон бе ягон тарҷумон суҳбат кунӣ ту бо қалби ӯ ва ӯ бо қалби ту суҳбат мекунад яъне ки мисли бигем чӣ хел як ду тоҷик суҳбат кунад қалбан суҳбат мекунад мисол ёки ду дигар ҳамон хел мешавад як қалбан мешавад суҳбати шумо забон донистан хуб аст албатта ки дар ҳар ҷое ки рафтӣ яъне суҳбат мекунӣ ва ғайра корҳо аммо вақте ки мо фарзандҳомона таваҷҷӯҳ наметем дар ҳаваси онҳо ки хусусан дар хурдсолии инсонҳо дар гуногун соҳаҳо бигем ҳавасманд мешавад аммо мутаассифона азбаски таваҷҷӯҳ нест ва бигем оҳиста оҳиста баъд камтар калон кишид вақте аз ҳамон соҳае ки ӯ инсон бигем як ҳавас дорад як результат намегирад барои худаш результат намегирад баъд дига фуромӯш мекунад яъне дилшикаста мешавад оста хунук мешавад меравад ҳамчунон ман боварӣ дорам ки 90% мардуми тоҷикистон намедонад ки фарзанди ӯ чӣ орзу дорад яъне дар чӣ завқ дорад дар чӣ шавқ дорад як замоне ҳама артистида шавқ дошт як замони дигар ҳама намедонам як чизи дигада завқ дошт барои чӣ барое ки вақте ки шумо бо фарзандотон қалбан шишта суҳбат карда наметонед ва қалби фарзанди шуморо дигар инсонҳо метавонанд контрол кунанд
یعنی که در قلب فرزندی خودتون که وقتی خودتون جوشیده نمیتونین در اومده نمیتونین و در قلب فرزندی شما تلویزیون میدرویا کینو میدرویا نمیدونم یک بلاگر میدرویا پسیخیکای او دا قلبی او دا نمیدونم یک غریبی میدرویا یک چورت سیومکای امریکا زور زندگی کدستیم فورای کدستیم و اوج قلب فرزند شما را بگیم که او پروپاگاندا ها بگیم او چیزهایی که ای میبینه که در خانه و در وطنش نمیبینه در خارج میدیده این چیزا یا نمیدونم او امریکا گفتند یا نمیدونم او روسیه گفتند وقتش ده مو قلبمون پورا میشید و زمانی که همون زمان متاسفانه همون پدرهای ما مادرهای ما همون قلبهای ما را پر نکرده بودن قلبهای ما مغزهای ما خالی بود شاید ما داشتیم ده ها حواس ها داشتیم ده ها آرزوها داشتیم و ده ها بگیم فکرها داشتیم اما وقتی که پدر مادر وقتی که نمیدونم اکا دودر اماکی قلبی تده نمیدرویا از امو خواهشی تده طرف خواهشی تده موتیواسیا نمیده یا قوه نمیده میتونه یا ایده ها نمیده البته که استوست اوجا خالی میشه و جای او را یک بلاگر میگیره یا نمیدونم یک امریکا میگیره یا روسیه میگیره یا کیتای میگیره امروز حتی که پروپاگاندا در تاجیکستان هم رفته است از ما شما را کیتای کار روی میکنیم فلان جو کار روی میکنیم دیگه جو کار روی میکنیم و دیگر متاسفانه حکومت در 33 سال در تیار کردن متخصص البته که متخصص به خلق کار میده میفهمی نمیره حکومت ما بسیار یک حکومت ضعیف است حکومت ناتوان است حکومتی هست که عموما برنامه نداره عموما نمیفهمه حکومت چی باید اداره کرد چه خیلی باید اداره کرد چه خیلی باید متخصص تیار کرد کدام ساحه‌ها را متخصص تیار کرد و برای ما چی لازم است در تاجیکستان مثل همون یک پدر الکشی که نمیدونه در خانه چی در کار هست فقط از پشتی مای خودش هست میبروه میروه کار میکنه در مردی کار بزرگ یا جای دیگه ده میروه بگه قطعی جوروش میشینه مای میزنه ده تنو نمیگیره میه خونش اون نمیدونه که خونه ده کارتوشکا نیست پیوز نیست نمیدونم برنج نیست روغن نیست و غیره و غیره و غیره بعد میاد در خونه چی میشه و زن طلب میکنه جنگ جنجال میشه امروز همون خیرشیدگی است امام علی نمیدونه که حکومت با کدام طرف حمایت کنه هدایت کنه اداره کنه و امروز خونه خالی است و او همون دو تا رقص قطعی و دو تا قصر همون پیرامیدای کدو پیرامیدای تربوز پیرامیدای خربزه قطعی میخواه مردم چی میشه خاک پوشه بعدا مردم طلب میکنه ما نداریم ارد مکرون روغن زندگی جای کار و غیره و غیره همین یک اویله را مقایسه کنی عیناً همین چیز است میفهمی نمیره باید ما و شما تصمیم بگیریم که فرزندهامون موتیواسیا دادن در قلب فرزندهامون در اومدن تا که اون قلبها و سرها خالی نمونن و دائم با او صحبت کردن در باره درسش و موتیواسیا دادن که تو درس خوب بخونی عالم شوی کاردان شوی نمیدون اختراعگر شوی یک چیز شوی تو در وطن خود در کار میشوی نه در خارج در امریکا تو در امریکا و در دیگر جا هم یک توریست میتونی برای هم یک سیاه تماشا کنی یا استراحت کنی برای اوجا نه غلامی خودی پدرها ما اکثر بگیم خیش تبارای خود میدیدم بچهش در مکتب خونده ایستاده است ولی او صنف 4 یا 5 است ای نه بچه هم کلان شد خدا خواه مکتب بود کنه روسیه میگیره میریم روسیه در کار میکنه بچه هم دبرم میم یک تا ماشینی اوپلش میگیریم بعد زنش میتیم دیگر بچه دیگر ماشینی اوپل قطعی دیگر زنش قطعی دیگر زندگیش یعنی که ما مغزی سری فرزنده در همون صنف 5 یا 6 فرزندمون یا صنف 7شون ما چیکار میکردیم او را فکرهاشون دا غلامی میداختیم یعنی نخوان بچم خوندن در کار نیست گفتگی گپ همون میگفتیم یعنی همین خیلی بدن
من بسیار مشاهده کردگی از اولادای خودم من فکر کنم که ایرا هزارها جوانها هم که ایرا تصدیق کنن که پدرشون عینن همین گپ گفته بود در وقتی مکتب خونیشون. خب چیکار میکردن برای او؟ میومد در صنف میشید میگو که ما مکتب بود که میرم قطعی تام راسیه چیکار میکنی خوندن چی در کاره روچکا را میپرتوه دفتر شتا میزنه کتابای طرف میپرتوه میشینه میگه که ما راسیه میرم. یعنی ما خودمون فرزندمون رو تربیه کرده نمیتونیم. آن کاری که در فرزند خودمون نکردگی کار از معلم طلب میکنیم گویا که اوتای بچه ما معلم باشه. و قطار فرزندهای شما فرزندهای ما هم مثال گیریم همون تعلیم گیرنده مکتب یا و غیره هست. من از صنفی بگیم ششمیش دختر ما نستروید کردم در مدیسینه. برای چی؟ برای ما میدونم او را بگیم پسیخیکی باید جای خالی را باید پر کنم ما او. خب ما او را پسیخیکی هر روز بگیم بسیار تعریف و تفسیه ها و غیره ها و غیره ها و غیره چیزها از مدیسینه قطیش گپ میزدم. دکتری خیلی میشوه یاردم میتی هم ثواب میگیری هم اویلیگ میگیری دکتر خیلی حرمت میکنن آدم و دکتری خوب است بچم ببین یکی کسل شوی چی میشوه ببین مومد کسل میشوه ببین فلانی کسل میشوه نیش کسل میشوه. یعنی ما دوی ما پیش دکتر میدویم اگر که تو دکتر شوی بگیم من صنفی 6 بود ما او را دخترم گفته پسیخیکی هر روز دخترم دکتر جانی ما دختری ما ولی دکتر میشه دختری ما ولی او مکتب میخوند صنف 5-6 میخوند. ما صنف 5-6 او کودک بگیم که دختری ما گفته ما او را پسیخیکی در مدیسین تیار کردم. همین خیلی مکتب بود که رفت خودش رفته در مدیسین سپوری. برای چی؟ برای که ما پسیخیکی او را تیار کردم. خودش رفت در مدیسین سپوری داخل شد. یعنی که ببینید وقتی که شما فرزند خودتونه مثال گیریم یک نمیدونم بچه ما لیوچی بچه ما در خوردی یاد داشته باشین پدرهای ما برای ما را گوناگون چیزها میخریدن میآوردن و خصوصا من در سمالیات و ذوق داشتم و برای من سمالیات میگرفتن میآوردن. مثال گیریم خیلی دیگر چیزهایی که هر چیز از ذوق داشت از همون بازیچه ها بیشتر میآوردن که ما چیکار کنیم بازی کنیم. حتی که من از قمیش ها اگر کدومی بدونه قمیش هست قمیش هم میکنی مغزش سفید میبروی اما گودک بودیم خیلی من از قمیش ها در زمانش سمالیات ها میساختم در همون جوانی همون برادرم همون همسایه همون جورم همش میدونن ما هرچی میساختیم کدامی ماشین چه میساخت کدامی تانک میساخت برای که همون چیز در هوس داشت میدید هوس میکرد و من سمالیات میساختم دایما از همون چیزو فقط سمالیات میساختم پاراشوت میساختم سمالیات من هوس داشتم خیلی یک لوچ کشم یک چیز در هوس داشتم کمتر. خلاص یعنی که باید ما شوق فرزند بدونیم و بیشتر تکیه با معلم نکنیم. میگم که افغانستان مکتب نداره. من جوانی را در همین اروپا دیدم جوانی را صنف 1 رفتگی است در مکتب لیکن به درجه بگیم شعر غزل کتاب ها را میدونه کتاب های بزرگ های خودمون که ما دوا از فارسی و تاجیکی میکنیم ولی کتاب یگان بزرگمون نمیدونیم. هر چیزی که ما خوندیم پوشکین خوندیم نمیدونم فلانی و فلانی خوندیم کتاب های بزرگ ها با زبان با ما الفابت فارسی بگیم یک نمود میخونه قرائت میکنه راحت میکنی همه اینا زحمتی میگن که خونه هست یعنی در خونه یاد دادن میگه یاد دادن خوندم من خیلی ذوق خوندن داشتم دویمون در خونه کتاب میخوندم کتاب ها را میوردن میخوندم. یعنی ببینید یک انسان از خانه که تمام بزرگ های ما را کتاب هاش خونده است و ما مکتب داریم میگیم ما مکتب های ما سست است ما مکتب باید اینا امام علی رحمان مکتب آکسفورد مکتب آکسفورد شد
ягон тағйирот ёфт? Не. Биён мо ҳамин бештар айба дар худомон бикобем ҳамватанои азизам. барои он ки такя ба бед накмега, агар бед биридан ту бетакягоҳ мемонӣ. такя ба худ кӣ ки то мурдан ту ба худат ҳастӣ. такя ба каси дигар накӣ. мефаҳмед? барои ҳамон ӯ рӯз ман бигем бисёр як мазам гирифт, як 2 рӯз пеш буд. бовар кунед ман ҳиш рафтам, ғалтидам, намедонам, як 15 дақиқа ба фикрам аз ҳиш рафтам. оли сара задагим, пишти сар билиқ шидагӣ. намедонам, деолда задам, стиралкада задам, ванада задам, намефаҳмам. дар байни ҳамон ванаву коридор ҳардушда ховум бурдааст, ғалтидам. яъне ман инсоне буд, як инсоне такя мекардам ки ё пастӣ баландӣ, мисол любое время занг занам, бигем. аммо вақте ман занг задам, гуфт ман батра духтар нестам. халос, ман гуфтам, ман фаҳмидам ки дигар такя кардан ба касе ниёзе надорам. яъне умуман дар кор нест ки ба каси дигар ту такя кунӣ ё намедонам умед аз ӯ кунӣ. умед инсон бояд ба худ дошта боша фақат. берун аз худ дигар ба касе умед макун. имрӯзам шумо танҳо умедтон маълимошон хуб нест, дарс намета маълимо, маълим ки дарс ната. модарои азиз, ман бисёр медонам ки шумо аз саҳар то бего дар ҳамон, агар вақтотон бисёр фурсатотон зиёд аст, барое ки аксар модаро дар ягон ҷо кор намекунанд. ҳамаш хонашин ҳастанд. кӯдакҳоро дар берун сар метан дар плашадка ва худошон дар таи ягон дарахт туп мезананд. парвои на кӯдак дорад. бо кӯдакҳо ҷанг кунанд, агар бо хеста модаро ҳам якдигар қатӣ ҳамҷо ҷанг мекунанд. кӯдаки ту гуноҳгор буд, кӯдаки ту айб дорад, кӯдаки ту. аммо мо дар аврупо надидем дар кӯча кӯдак бошад. сабаб чӣ? сабаб кӯдак дарс мешавад. баъд аз дарс, хай ё якрӯза дарс аст, яъне ки ранги мисли мобори соатакӣ нест. саҳар кӯдак мактаб меравад то соати 4. яъне саҳар рафтагиш то соати 4 дар мактаб мешавад. соати 4 аз мактаб мебирояд, меояд, падар модар аз кор мебирояд, меояд, меравад, кӯдакша мегирад, майда боша, калон боша, хона меяд. яъне баъд аз ӯ бо падару модар қатӣ боз кор мекунад дар хона. яъне қатӣ фарзандош кор мекунад. хонаи ҳар як поляк бидро хонааш як хонагӣ аст, не ки тарафи стенаш, як стенаш библиотека аст. ҳазорҳо китоб дорад. имрӯз савол барои шумо, дар хонатон беғарзи китоби фарзандотон кадомет китобе доред? бибинед дӯстои азиз, мо аксар чизда бигем намедонам, дигар каса гунаҳгор кардана дӯст медорем. аммо боре ҳам мо айба дар худ мо намебинем. агар дар хона падар китоб бигирад дар пеши фарзанд, як китоб бихонад, нахонамон, суратша тамошо кунад, как будто хондеста, варақ зада, аммо китоб нигоҳ кунад беста. шумо чӣ фикр доред? барои фарзанд як ибрат мешава, як мағзи сара пир мекунад. ё фарзанд, ё падаре ки меяд дар хона, носа мезанад, тиёмоша мекунад, киноро дар телевизор мемонад, ношукракавги баша, авашава, аз чӯшакам баша. яо дига биги ку очат кузошид, очат бериндай, файрос кучата, файрос. ӯ кӯдак почта байни падару модар ва бигем ностуфкунаговар ба падару модар. яъне аз ӯ кӯдак шумо чӣ интизорӣ доред оянда? чӣ? худи шумо намуна нестем барои фарзанд. ман бисёр бигем ки ин чиза бугум нагум гуфта, хеле дариҷа ман фикр кардам, чандта наворҳо дидам. не ки мо чӣ намуна ҳастем барои фарзанд. вақте мо фарзанд дар хона мебинем, на ота китоб хондестаем, на оча китоб мехонад, на ака китоб мехонад, на амакӣ китоб мехонад, на апа китоб мехонад, ӯ кӯдак китоб мехонад.
او کودک دفتر میگیره، میگیره میخونه. ما خودمون باید چه همون مادرایی که در تای دامو میبروین، همون افتو که پشتی دام رفت شما پیش دام میرین، افتو های پیش دام برومد شما در پشتی دام میشینین، گودکو را سر دودگین در پلاشت که و چه ایشیشه زدسته ایشیشه شپیدسته، همون کودکاتونه بگیرین نه یک تا دستش در خونه بدرورین و همون قطعی کودکاتون هم صحبت شوین. میدونین برای چه کودک های ما بیشتر وقچق زیادی میکنن یک دیگر را ببینن؟ برای آنکه در خود خونه کودک اگر یگان چی را از آتش پرسه بران کودک همراه پدر گپ زده نمیتونه، یعنی نیستی چیز، میفهمی نمیره. پدر در خونه یک دیکتاتور است، هر چیزی که پدر بخواه همون میشود. فرض کردیم کودک بزرگ بروه، اگر اختیار کنه که من اینه را میگیرم و تا چه بگیره؟ چه گفتش اینجا؟ نیره بگی. کودک از کودکی تا کلان شدن تا به عقل شدن خواهش پدر خطی زندگی میکنه، روش پدر خطی زندگی میکنه. برای همون اکثر انسان را اهمیت داده برای همون چی خیلی که پدرش رفتار داره، کردار داره، شیش داره، خوردن داره، کودک از خونه کپی رو بد میکنه همین چیزا را بخیشه. ببینین همون جوان هم خیلی است، همین توچ رفتار پدرش است. میدونیم برای چی؟ برای اینکه دویم پدر همه رفتار داره. اما ببینین مثال فرزندای معلم ها فرق کننده هست از این چیزا. برای چی؟ برای اینکه معلم ها فکر کنم در خانه ها بعضا وقتا کتاب میگیرن و کتاب میخونن و فرزنداشون هم میگه کتاب بخون، یک نمیدونم درس که بچم نمیدونم یا ماتماتیک را بگی یا چیز دیگر را بگی، یک مشق خانگی. اما از ما از این چیز نیست. بیم برای شما یک سوال، 3 ماه کانیکول برای شما کانیکول بود فرزندتون، کدامی دیدین که فرزندهاتون یگان کتاب قپیده باشه در دستشون یا چیزی را نوشته باشه؟ چرا شما فرزندتون در یک کتاب نمیتین که بچم همین کتاب است، نیش دفترش چی است، این دفتر هست بچم، این ای کتاب هست بچم، همین کتاب در نوشتگی را خب از همین حرف اولش سر میکنیم، این همیجا را بچم ای همیجا یک تا همه را در همین دفتر میکچونی مینویسی چی نوشتگی است در اینجا. باری کردیم همین کارم، باری همین کارا نکردیم. ما از کی انتظاریم؟ فرزند شما باشه، فرزند معلم نیست. معلم برای حق خدمتش آیلیگ میگیره. امروزه آیلیگ تاجیکستانی که 1,500 آیلیگ میگیره، 800 سم آیلیگ میگیره. شما چی میخواین؟ ولی یک انگیدو دنبت کو از درون اوقات پاشا میبره فایرات ذکره میگه بچه درون اوقات پاشا برومد، میگه تو چی فکر میکنی اوقات 1,5 سمونه در درون اوقات فیل ببرویه 1,5 سمونه اوقات پاشا میبرویه درون. یعنی همین مسئله را اگر بگیریم همون 800 سم آیلی که گرفتگی معلم یا 1000 سم 1,500 دا شما چی میخواین؟ معلم بیا 24 ساعت قطع فرزند شما بشینه، فرزند از شما است، معلم باید بشینه قطعی و این کار کنه، در حالتی که شما فرزندتون شوقمند کرده نمیتونید در خانش. ما در زندگی فقط گناهگار میکنیم. کی گناهگار است؟ نه که باره هم ما گناه خودمون اقرار نمیشیم که من گناهگار هستم، عیب من هست، من اشتباه کردم، من همین چیز در راه دادم، من بسیاری بعد فرزند من نمیدونم دوست داری کردم، دل خواه چیز کردم و
аммо да илмаш таваҷҷӯҳ надодам, аммо ман фикри фарзанда таваҷҷӯҳ надодам. Шумо фикр мекунед ки ҳамон фарзандҳое ки хестана дар ким киҷо рафтан, ҷанг рафтан, шумо фикр мекунед ки просто так хестан рафтан? барои чӣ именно як чандини инсонҳо рафтанд ва дигарҳо нарафтанд? Савол. барои он ки шумо падарҳо бетаваҷҷӯҳ будед дар ҳамон фарзандҳотон ва ҳамон ҷои холии шуморо дигар инсонҳо психикӣ ёда пир карданд. агар шумо таваҷҷӯҳ бошен фарзандотон, қатъиёшон дарс кунен, бишинен ва бибинен, орзуи фарзандотонро бибинен ва характери фарзандотонро бибинен, албатта ки бо ҳамон дили фарзанд ва мағзи сари фарзанда шумо ҷо шавед, ҳеҷ вақт ҷои холиро чизи дигар, ҷои пирра чизи дигар омада бо илова шида наметавонад. ҳамон як богумтон намерам. Як интервю тамошо кардам, як қумдера бисёр як гапи муҳим гуфт, агар гарчанд ҳамон қумтеам бошад, бисёр як гапи муҳима гуфт. бигем дар ҳамон ватанаш, ин аз тарафҳои ҳамон азияи худмон аст, дар ватанаш бигем таваҷҷӯҳ наметаванд. падар, модар, апа, хоҳар касе таваҷҷӯҳ наметавад ки чӣ кор карда истодааст, яъне чӣ хел аст, хонданаш чӣ хел аст, куҷо рафта истодааст, бо кӣ ҷӯрагӣ дорад, чӣ кор мекунад, намекунад. Холас падар модар аз паши зиндагии худаш, апа хоҳар аз паши зиндагии худаш, ака додар аз паши зиндагии худаш, касе кор надорад дар оилашон. хоб оҳиста оҳиста камтар агам падроскача мешавад, хеле хишрувакай. хоб доми як бигем хеле қунти дигарида меғалт. доимо овқатиш бигем гап мезана, мешина, пулш мета ва бигем ки дилхоҳчиша ёрдам мекуна кам кам по мере возможност. оҳиста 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 ва бигем ки қатъиям куш мешавад, қунте мешавад, меравад. яъне ки бибинед як одами солим мега ки ман аз набудани таваҷҷӯҳ ва мағзи сари ман ҳамин тараф дар рафт, яъне ки ҳамин инсон қатъи шинос шидам, ҳамон одам қатъи ки устозиш қатъи устозам вниманияш бисёр буд манда мега. яъне бибинед як ҷавони солима тонистан ки бигирад як қунтӣ кунад. мефаҳмед намира? айнан ҳамин чиз ҳамин аст. аз саҳар то бегаҳ модаро дар кӯча ҳастанд, дар таи дом. мегӯ ки аз пеши дом офтоб рояд, пишти домда мешинанд, офтоб пишти дом гузашт, пеши дом меоянд. шуво бечора баъзеҳошон пакет дар таи кашиш дар марди корбозор чих кардагӣ истодагӣ, то бега ду танона чӣ хел кор кунам, пули квартираро аз куҷо битам, иш аз куҷо битам, иш аз куҷо битам. шӯи бечора овораву сарсону саргардону дар ба дар давида гаштааст шабу рӯз ва парво надорад. фарзандша сар дода мондагӣ дар кӯча, бегаҳ шава агар хона бидро мега, ӯ кӯдак дар кӯча гаштан омӯхта шида рафтагиаст дар кӯча, хонадроиш намеояд. баъд чӯва мегираву дуруни домода ҳамон дворода гӯдак сир мекунад, хона бидро баданалат, хона бидро оҷо тад меояд. омадомади оташ қатъи хона менарад. ота бечора ай кор кала гаранг омадагӣ чӣ намефаҳмад. бачаш ягам медор гавгон ӯ худаш психически вайрон, нон кофтеста. мефаҳмед нами? яъне ки иҷода биёед мо худомонро бештар айбдор кунем, на ин ки муаллима, на ин ки бигем як каси дигара. агар ки мо худмон талаби илм надошта бошем, дигам оксфордем омадем, фоидамон накард, намекуна ин чиз. шумо ин чизро дуруст дарк кунед. имрӯз танқиди ман бештар болои шумо ҳаст ки падаро, модаро, бихонед дар хона, бигирен. имрӯз
بگیم دیگر کودکای ما مو اپاشون دیده کل میکنه ماماشا نمیدونم یک دوله نیشه میبینه امو اپاراتوی دختری را دیده این تای دیگه هم ما هم دختر میشیم میگه کلون شوی اپاموری ما هم دختر میشیم. خب یعنی که هوسمند کردن در کور از فرزند یک طرف نه یک طرف بردن در کور است. او توکل او فرزند بخده ای خدا خودش رزق دهنده هست ای میته خدا خودش رزقه. اول در سر معلم میزنین وقتون خلاص میکنین در سر خدا میزنینش. همه جدا باید برای شما در جای یک کرینی باشه که شما عیب ندارین. شما زایدگی فرزند عیب معلم داره عیب خدا داره که رزقش نداد، اما شما عیب ندارین که او را تربیه کنین. شما عیب ندارین بالای فرزند توجه کنین. شما عیب ندارین که قد فرزند گپ زدنده. یعنی میلیون عیب در شماست، در اونی که یک عیب در معلم باشه یک عیب دیگه در خدا باشه، میلیون تا دیگهش در شماست. مادرو در شماست، برادرو. بیاین کدام اکا قطعی دودرش درس کرد 30 سال آخر کی میتونه گفته که من قطعی دودرم درس کردم؟ کدامید میتونین بگین که من قطعی اکم ششتم درس کردم؟ نیست. نیستی چیز. اکا 24 ساعت در تلفن شیشتگیه تیک تاک لایک ابزا دخترها در لایک ابزا اوز لایک ابزا بعد کم تر بعد زندگی در نیجا کی زد زندگی در کونیت چلیک میزنه نه لایک. بعد خرواری بیتون میشوری خزین ربو تایز گفتن آجا میدوی. برای چی ما صدها کلیپ های مهاجرو را نمیکنیم در مردم نشان بتیم در جامعه که بگیم این عذابی مهاجری؟ چرا هم بلوگرهای ما نمیروند سترویکا با سترویکا سیونکا کنن بگن که این ای برادرو ای گودکو بخونین دودر جونو بخونین روسیه ای جایی این خیلی عذاب است. این خنکی را ببین این عروبکشی را ببین ایجا ته نمیای شاه بچه شوی از کوچه پول بگیری. چرا ما این چیزو را تربیوی نمیکنیم مولا؟ اما ما هوسمند کننده میکنیم. نه چرا ما امریکا را حاضر لباس های فاسون کنه امریکاناتی ولی عذاب او را نمیدونه کدام عذاب داره؟ یا چرا ما اروپا را میگیم اروپا دامی یه بار جای خوب او را نشون نمیتیم یه بار زندگی او را نشون نمیتیم؟ چرا ما هوسمند میکنیم؟ من باور کنین اگر خیلی من اکثر رولیکو ما نمیکنم. برای چی؟ برای اون که من میدونم این هوسمند میکنه جوانی یوشا با اروپا. شما فکر میکنه که من دویمون در درون یک ماشین میشینم من خونه و در ندارم؟ من جایهایی نمیدونم که رستوران هایی که اوقات بخورم. من جایهایی نمیدونم که خیلی شکر نیست. من خیلی جو نمیدونم از نگاه شما. چرا من خیلی جو را رولینگ نمیکنم؟ برای که وای تو پول کار کنم این جوی زورای بیجاره بیای نجاره نوار کنم جوی زورای. چرا ما درون ماشین نمیشینم سکروم نه محکم وایفای همش و بگیم نوار ما میکنم؟ برای اینکه من نمیخوام جوانو را هوسمند کنم فکری جوانو را ویران کنم. میفهمین چیزا؟ برای همو پدروی عزیزم بگیم برادروی عزیزم مادروی عزیز فرزنده که زاییدین باید محصولیت او فرزنده با دوش خودتون بگیرین. خانیشی او را دانشی او را علمی او را آینده کسبی او را شما حل کننده هستید. حل کننده آینده فرزند شما هستین. میفهمی نمیره؟ وقتی که شما مادرای عزیز سهر پیش دوم آفتاب رومد در پشتی دوم بشینین آفتاب پشتی دوم گذشت بعد شما با پیش دوم گذشته بشینین تا بگه را گودک در کوچه و نمیدونم در استادیون در درون جوبار لای نمیدونم بازی کرده گشته باشه و شما با او گودک یه بار کار نکنین حواسی او گودک نفهمین
ва ӯ кӯдака маҷбур накунед дар як тараф оварда, мисол гирем як чиро ҳавасманд накунед, маҷбур не ҳавасманд. шумо чӣ фикр доред ки тамом ризқиро худо метад? бале, ризқа мета худо. ай дуруни стройка мета, ай аробакашия мета, ай ғуломия мета. ризқи унав кунтеорам дода истодааст, куна додестанд, пула гирифтестанд. шояд ризқи ӯ бо аз стройкада зиёдтар аст. неки касба ки мета, касба падар мета, модар мета, касба худо намета. барои касб меомӯзӣ, ҳавасманд мекунӣ фарзанда ки аз стройка неву худованд ризқша аз ҳамо касбш бита. баъд иҷа муаллим гунаҳгор, биги фалонӣ гунаҳгор, ё намедонам сеюму чорум гунаҳгор. як бор ҳамун дуруни домора, айни ҳамин мактаб аст, як бор ҳамун дуруни домора бегаҳ навор кунед, чӣ қадр зана кошидагӣ аст. фарзандоша навор кунед, дар ҳамунҷо футбол бозӣ кардестанд, чӯб бозӣ кардестанд, давидестанд, ҳамаи кора карда истода. ҷонам да байрақм дустум раст. як бор навор кунед амура. мо намегӯем падарои азиз, модарои азиз, чаро шумо аз гиребони маълим қапидана дӯст медоред ки фарзанди шуморо илм наметав ва аз гиребони худ қапидана дӯст намедоред ки хитон бо фарзандотон чаро намешинед? дар кӯча чӣ кор карда шиштита? чаро 4 соати лағлағи кӯчара 1 соат бо фарзандат дар сари як дафтари китоб намегзарӣ? намешинӣ? як бор дасти фарзанда қапида навиштана ёд додагӣ аст ё худат? 50% дигари кора кардагӣ нест. мо танҳо гуноҳро аз дигарон меҷӯем. мефаҳмӣ намера? аммо мо бояд таваҷҷӯҳ кунем. мо бояд бо фарзанд бишинем. мефаҳмӣ намера? фардо фарзандат марди кор мешавад, дар ғарибӣ мекишанаш, баъд ӯ модар дар оҷа чӣ кор мекунад? бачаме, бачаи ғарибаме. барое ки он бачаи ғариб нашавад, дар кӯдакиш қатиш кор кунем, бишинем, дарс бихонем. о кайфи хитона дар сояи таи дарахт метавонед бишинед, қатти ҳамсоя унав фалонӣ шукад, фалонӣ зан гирифт, фалонӣ занша сар додааст, унавро отоочаш омад, фалониро очаш дар қишлоқ мурдааст, инаиро оташ дар уҷа мурдааст, унавро бачаш марди кор будааст, дар Россия му киштиянаш, унавро бачаш наиҷа рафта буда, инаиро бачаш не ки инаиёро бачашон хубай Россияда кор кардан, мошино харидан, хонао харид. ҳамин ғайбата ҷамъ кунед, не? ва қатти фарзандотон бишинед. вақти ҳамун ғайбата бо фарзандотон сарф кунед. шумо фикр мекунед аврупо яъне ҳамин хел худ ба худ ҳамин хел пешрафтагӣ аст? албатта ки илм аст. ва илм аз куҷо аст? 50 агар аз мактаб бошад, 50 дигаш аз падару модар, аз хона аст. ҳавасманд кардани фарзанд аст. ман даҳҳо методи бигем ҳавасманд кардани фарзанда барои шумо гуфтам. шахсан ман аз методҳое ки худам истифода мебарам, аз онҳо гуфтам. ҳеҷ вақт барои фарзандтон пул мега натед, барои фарзандтон либос мега нахаред. барои фарзанда неми сентябр бояд либос бихонед, бихаренаш. бачам ин ҳамин китоба дидӣ, инаи дафтара дидӣ, ҳамин китоб будагира ҳамаша аяла дами дафтар менависӣ. ма проверка мекунам хатои ростай, баъд ма туда бигем ки либоси мактабит мехарам. ҳавасманд кунем. бачам ҳамира кади ку чиша мефурад. барои фарзанд велик дар кор аст, барои фарзанд самокат дар кор аст, барои фарзанд чизи дигар дар кор аст. ман тавсия метам телефон нахарем, телефони интернетдор умуман барои фарзанд запрет монед. запрет то синфҳои 10 шиданша 10-11 нахарен телефонҳои, натен дар дастош телефонҳои бигем интернетдору ҳамун чӣ медидагиёра, ҳамин тиктоку ютуб медидагӣ
نه تنش در دستش تلفن. حداقل تو صنفی 7-8 نه تنش، تو صنفی 7-8 بخونه، بعد از او به تنش در دستش تلفن یا دیگر چیزا را. خودتون باید ایره اولتیمات مونین زپرت مونین، تلفنی کنوپش نی به تنش در دستی گودکو. خب فرزند میگه بعد ولسفه در کراست، تمام بچه هم خیلی تویستون نمیگه، وابسته است خوندن است. فرزند احساس کنه که از علم او درآمد میگیره، از علم درآمد میگیره. من هم کودکان میگم او انا بچه ما زور میخونن، زمستون ده چه خیلی کورتکا میخوایید، این خیلی کورتکا میخوام، انا همی کورتکا میشود ده که یک تا شعر هر روز باید از یاد کنی. برای یک شعر از یاد کردن باید 4 همون مصرع شعر باید بخونه کتابه. значит او یک روز او را 10 بار میخونه، 20 بار میخونه تا که از یاد کنه. ماده بگه هر روز یک شعر میگوی، ما گوش میکنیم شعر تا و هر روز بگیم یک بهای خوب میگیری، کوشش میکنی خوندن ده. زمستون ده نمی کورتکا قطعا هم سپگی که دیدی که خطا معقوله کنم را میگیری. اگر خواهیش دقتی بگیریم پس زور بخور نباشه. اگر ما خواستگی ما میگیرم میتونم تو نبتری یک بزیبش نشون میتی نتری میگیرم میتونم. او کودک البته برای دبیوت سکدن میچتای خودش او میخونه، او کوشش میکنه خوندن. میفهمی نمیرم یکی دروغ نگین، وقتی وعده دادین بگیرین کودک ده، قرض میکنین، قواله میکنین، وعده تو نیودش ببروین که 2 بار اگر نگرفتین کودک دل شکسته کردین، او کودک دیگه نمیخونه. وعده توج و توج باشه، یعنی کودک میدونه که از علم درآمد میگیره. او کودک خودش بگیم یک انسانی اوجه درآمد کرده است، زور میخونه значит ایاتش پول میگیره. او برای زور خوندگیش کراسوفکا میگیره، برای زور خوندگیش کورتکا گرفته است، برای زور خوندگیش بهاش. میفهمین؟ و کودک ذوقمند کنی، هوسمند کنی. وقتی کودک میگه دادا جای نیره بخر، جوش ده مایل بچه مایل با نه ایرا. خب یک کتاب میخونی که نمی ایت میشه، یک کتاب بنویس بچه هم نمی دفتر ده، یک کتاب ده دفتر، یک کتاب پستر باشه مایده تر باشه، همین را بکچون که بچه هم اینه میره ما میگیرم میتونم. حاضی پول ندارم داشته باشه اینم حاضی ندارم بچه نه که تو اینمی یک کتاب نوشتن تکو اینه میره 1 روز ده 2 روز ده بنویس، من اینمی 1 روز 2 روز ده ما همین کوشش میکنیم نمیره میخرم میتونم. و اون میره 1 روز 2 روز ده برای گرفتن اما آرزوش کتابا می نویسد، چقدر حرکت میکنه، تیز می نویسد که بیاد دت نشون بده که اوتای نما کردم. من بگیم شما که خودتون فرزندتون قطعی کار نکنین، شما از معلمی که یک نیم از استخوان اولیگ میگیره از او طلب میکنین فرزند شما باشه. یعنی که شما میخواین که آینده فرزند شما یک انسانی سالم باشه، کارگر باشه، با عقل باشه، با علم باشه. معلم ده پخری نه، معلم یک نیم از استخوان اولیگ میگیره، او زدگی اختم فرزند ده او هم روز کور میکنه در اونجا. قربانی چشماتون. من بیشتر خطاگی را در پدر مادرها میبینم، نه در مکتب نه در دیگر جا. البته که ما مینوس های مکتبی خودمون داریم، اما ما بیشتر اگر در خانه وقت با همون کودکا بگذرونیم، زمستون و غیره جای ها دیگه وقتا کانیکول و غیره ده، من فکر کنم که البته که ما علم ادبی واتسا میکنیم، یعنی ما میرسیم به همون سرحد علم، یعنی که ما همون دو جای لازمی علم ما میرسیم. ما از فرزنده همون چیزهای تیار میکنیم. بعد دنیا را ببینیم، در دنیا چیزهای لازمی، یعنی گوناگون ساحه‌های طب است که ما نسل سینا هستیم، میگیم دوا میکنیم. امروز باید ما طب در تاجیکستان رشد کنیم برای فرزندامون. مثال اروپا اومدگی، هندویی که اروپا اومده است
тоҷик такси задиста, ҳинду дар балинса кор кардиста. тоҷик даямо мисол гирем дар иҷо омадагӣ агар $1,500 кор куна, ӯ дар балинса бигем $3,000 кор кардиста. бо тоҷик 24 соат кор мекуна, ӯ 8 соат кор мекуна. яъне фарқа дидесте. тоҷик квартира мекова, ӯ дай давлат квартираш мета, барое ки ӯ лозимӣ аст. яъне фарқ дар байни илми инсоният ҳамин аст. барои ҳамон шумо кӯшиш кунед ки оянда фарзандтон азоб накаша, вақти худтонро дар кӯча неёбед, дар фарзанд бигзаронед. модарои азиз, танҳо як танқидӣ буд бигем ё насиҳатӣ буд, ҳар чизе ки хоҳед, ин барои шумо як бигем сухан буд. аз ҳамин видеои ҳамин рӯза омада хулоса бироварда ҳамин навора бигем ки омода кардам. гарчанд мефаҳмам ки яъне шу халқда агар гуфтан ки айби ту ҳаст, ту душман ба ӯ халқ ҳастӣ, не ки ман мегӯям ки айби шумо аст халқ. барои хусусан фарзандҳо беилму бетарбия мондан, ин айби мактаб нест, ин айби шумо аст. ин айби муаллим нест, ин айби шумо аст. ва албатта ки болои таваҷҷӯҳ кунед, кор кунед, бештар вақтотонро бо фарзандотон бигзаронед аз кӯча дида, то ки фарзандотон оянда дар ба дар марди кор, хок ба сар нашавад. умедворам ки дуруст қабул мекунед суханҳои бандаро гуфтагӣ умед дастам. ба ҳар ҳол бигем боқӣ саломат, сарбаланд бошед ва ҳамон калимаи зебои форсии дари тоҷикӣ падруд то ба дурудҳои дигар.